la camélia rouge. Au milieu des plantes fragiles, qu'une vitre épaisse défend, plusieurs boutons pointent, fragiles. Le premier cocon vert se fend. Déjà, long des pots d'argile, on devine du bleu, du blanc. Si Clément joue au volant, soignait les petits pots d'argile, mais plus haut, bien plus haut déjà, vers les branches qui se ravivent, une vée a passé. Déjà, en bouffette de pourpre vive, le premier cocon se changea. Cocarde rouge, est-ce un signe? Velours sombre, jaspé de clair, dans le son, de plumes de cygne. De quel enfant est-ce l'insigne? Rose orgueilleuse de l'hiver, on l'en sent faite pour des germes, qu'on vendra tout, qu'on vendra cher, bien avant la saison des gerbes. Fleur des sillons, des bois, de l'herbe, vous n'entendez rien dans cela. C'est pour des doigts trop blancs, trop là, que l'on caille ces branches-là. Branches vertes aux feuilles vernies, nous offrons cérémonie, cette corolle sans parfum. Vers les boudoirs, vers les palaces, les rameaux s'en vont, non. Dans le cadre des hautes glaces, saluez la fleur des palaces. Vous parlez de cette mélasse, de la dame camélia. Je ne sais pas ce qu'il y a dans le cœur des camélias. Je n'y cherche ni l'humble grâce, ni l'arôme de tant de fleurs. S'ouvrir à la chandeleur dans une atmosphère factice, être rare, être une fleur avant que d'autres ne fleurissent. Et tout ce qu'il y a de factice, lui sais-je gré? Je ne sais pas. Je l'aime à l'abri des frimas, pour tout ce qu'il est ou n'est pas. Immobile papillon rouge, entre deux feuilles qui ne bougent, il est sous les vitres, là-bas. Le premier camélia rouge.